Ahoi inimesed, täna oleme siin stuudios koos Urmasega. Sa ütlesid juba vahepeal tere ära. Tere ära. Just. Et ja täna me siin hirteste inimestest taskuhäälingus räägime natukene sellisest hooajast 2023 sügis kuni 2024 suve algus. Miks me seda teeme? Sest et kultuurikorralduses liigub kell niimoodi. Me ei ole tükka aega siin sinuga koos nagu muljetanud, et mis teinud oled vahepeal? No, mina olen paar raamatut ära tõlkinud vahepeal. Üks oli ühe Saudi araablanna põgenemise kirjeldus Saudi Araabiast, muslimi paradiisist, kuhu Euroopa muslimid üritavad Euroopat praegu juhtida Kanadasse. Ja tema raskest elust seal selles riigis. Ja teine on raamat Ian Garneri Z-põlvkond, mis on siis vene fasismist. See tähendab põlvkonnast, kes Venemaal praegu üles kasvab ja kasvab üles tõelise fasismi vaimus. Kõik tunnused, mis olid omal ajal Natsi-Saksamaal, on muidugi vene värvinguga teatud paikkondlike iseäradega, näiteks nagu rõhumine, vene õige usu rõhutamine, mis Saksamaal ei võinud kõne alla tulla, aga kõik muu, nagu see rahvuse ülimuslikkus ja ajalooline missioon, kui Saksamaal oli see võitus lääne hegemoonia vastu lääs, olid Inglismaa ja Prantsusmaa alati ebaõiglased olnud Saksamaa suhtes ja sakslased nägid oma liitlastena ainult venelasi, kes olid iidsed põhjala sõdalased, nagu nad need nimetasid, ja itaallasi, kes olid vanade roomlaste järeltulijad, siis venelaste vaesekestel väga liitlasi ei olegi. No ära nüüd, et just Putin käis Kimi juures Põhja-Koreas ja külastas ka Hiinat, nii et... No aga ega see ei keela ju tal või nendel tuututamast, kui üksikud, kui maha jäetud, kui halvasti ära kasutatud nad läbi ajaloon ja kuidas ikka mitte ükski neid maailmas ei mõista ja kuidas kogu maailm on kogu aeg olemas olnud ainult Venemaa kihusamiseks ja Venemaale kaigaste kodarate loopimiseks ja kui tore oleks näha venelasi, näha oli mudas. No see kuidagi... Vene kirjanduses endas Dostojevski Vennad Karamazovites on väga hea seletus siis sellele, et kes on solvujad. Et kõige rohkem solvuvad need inimesed, kes endale kõige rohkem nagu valetavad. Et, ja kui üks võimalus on see, et see valetamine toimub nagu üksik indiviidi tasandil, mida ilmselt enne selle valetamist harrastad sina natukene ja mina natukene ja näiteks ma olen ennast targaks. Ja, no, ma ka. Juba on vale. aga ilmselt eksisteerib ka selline nagu kollektiivne nagu valetamine ja siis ka kollektiivne nagu solvumine, et ja see töö nagu selle kollektiivse solvumise ja kollektiivse valetamisega ju on tegelikult väga raske, et näiteks Natsi-Saksamaa on ju väga hea näide nagu sellest, kuidas ikkagi ka veel 60-ndatel, 70-ndatel Saksamaal inimesed arvasid, et Hitler oli jumala OK. Et see on alles nüüd viimase võibolla paarikümne, 30 aasta selline, kuidas öelda siis, et see denatsifitseerimine on siis viinud sinna, et kuidagi sakslased kuidagi tunnevad, et see oli kõik kohutav. Noh, mitte iga sakslane polnud päriselt nats, tuletame meelde meest nimega Willy Brandt, kes 40. aastatel siis Norras võitles ise Natsi-Saksamaa vastu ja pärast tõusis siis Saksa liitvabariigi kantsleriks ja 72. aastal käis siis see mees, kes ise võitles natsismiga, käis siis Varsavis ja seal oli selle holokausti memoriaali juures siis palus põlvili Poola rahvalt andeks, mida tema rahvas on Poolale teinud. No ja võt, see on kuidagi huvitav, et üheskülest meile nagu alati meeldib mõelda mingites sellistes abstraktsetes kategooriates, et keegi kuskil on nagu seestunud kollektiivselt,
aga iseenesest , kui sa nagu selle Eesti konteksti tood , et siis noh , eks me oleme ka seestunud siin natukene võib-olla mingitest teatavatest asjadest , et ma arvan , et see ei ole väga OK , et minu tuttavad just venelased Tallinna vanalinnas kuulamas lauset , et hea venelane on surnud venelane , et see on ehk see on ka nagu tegelikult sellesama mündi nagu teine pool on ju , et selles mõttes , et me tihtipeale kuidagi unustame selle ära , et kui me millegi vastu väga tulihingeliselt võitleme , siis me läheme nagu tema nägu , et meil tekivad siuksed sarnased struktuurid nagu teada ja koguni lausa kõnekäänd , et vaenlased lähevad võideldes teineteisega teineteise nägu . Ma just kuidagi jäin mõtlema , et kui me näiteks Urmas oleksime vaenlased , et kas mina muutuksin nagu rohkem sinu moodi või sina muutuksid nagu mina oleksin natuke lühemaks ja sina natuke pikemaks ja mul tuleks pool habe ja sinul kaoks pool ära ja siis mul läheksid juuksed natuke niimoodi tihedamaks pealae peal ja sul jälle hõredamaks. Selge me saime pildi nagu sellest , et millised me oleksime siis , kui me oleksime vaenlased. See on inimesena on väga raske piiri pidada ja eks ennast ohjeldada, aga ja ega vist eestlastel väga seda oskust ei ole ajaloos olnud ka ja pole nagu vaja läinud olla suuremeelne, sellepärast et suuremeelne saab siiski olla suur, sellepärast et suuremeelne, see on suuremeelne. Ja kuna me on siiski minu arvates vähemasti praegu, no sellised paadunud ekreidid seda küll ei tunnista, et me oleme võidu olukorras ja aeg töötab meie kasuks, kas või näiteks see, et noor peale kasvab mitte eestikeelne põlvkond on muutunud eestikeelseks põlvkonnaks ja 22. aastast alates väga paljud inimesed on enesemääratuseks pannud venekeelne eestlane ja leidub neid, kes kohutavad, protestivad selle vastu, et ei, sellist asja ei saa olla, see on võimatu, see on, ma ei tea, aga mingi me ei tohiks selles mõttes oma nende hoiakutega neid nagu kuidagi kuhugi tagasi lükata või et alati on olemas vaata kuskil see avatud süli on ju, kes nad kõik võtaks enda juurde on ju, et olemas eksklusiivne natsionalism ja inklusiivne natsionalism. Ja muidugi praegu me saime aru, et sellisel et varsti me saame luua mingid erinevaid selliseid hulgakesi, et kes määratlevad ennast kõik rahvuslastes konservatiivid, eks, et noh, et neid on nagu päris palju ja ma siin kohal tahaksin Martin Helmet väga tänada, et see oli tõeliselt lahe meele lahutus, selles mõttes, et mulle tundus, et tol antud hetkel ei olnudki mingit nii head sündmus, mis oleks olnud samas hapukurgi hooaeg ei olnud küll päriselt alanud, sellepärast, et kurgid pole veel hapendamisküpsed, aga et see on ikka, noh, nii huvitav, kuidas tulevad sellised, noh, et see sama, et kuidagi ju täitsa OK on, kui sinu ümber on inimesed, kes ei ole suga seda meelt, on ju ilmselt Urmas ja mina esindame nagu mingis mõttes väga erinevaid hoiakuid nagu sellele maailm aga me nimetame üksteist reeturiteks ja siis kallutatud jõududeks ja siis mis seal veel olid, noh, reeturi ja need tundusid tundus isegi nagu süvatasku hääling, et noh, selle koha pealt suured tänud ja jõudu siis uutele rahvuslikult meelestatud konservatiividele, et ütleme, et tööpõld on lai ja mida vanemaks ka mina saan, seda rohkem ma muutun konservatiivsemaks. Ma saan aru, et sul on nagu palju tegemisi, et tõlgid ja toimetad, näed, siin on nüüd hea moment teha väike sissejuhatus eelmise aasta siis, jah, lõppu. Oli eelmise aasta lõppe? Jah, kus siis ilmus. Jah. Natuke varem. Eelmise aasta lõppu siis üks sõike noh, mulle väga meeldib, et Rae vallas on olemas filmiloojad ja muusikud ja kirjanikud, et sinu siis abikaasa Eeva Lauri Raamat Lend Kaspar, mis sai sellise väga hea vastuvõtu osaliseks, et ja ma saan aru, et sul on siin täitsa olemas selline toimetaja roll.
jah , mind on sinna sisse kirjutatud , aga ütleme niimoodi , et ega seal eriti midagi toimetada ei olnud , sellepärast et kui asi on hästi tehtud , siis ma ei leia , et toimetaja peab hakkama vägisi nüüd ennast kusagile no me kuidagi no laseme kõik läbi selle võimaluse , et tegu on su elukaaslasega , naisega , kuidas sa ikka ütled siin kohutav , tohutult palju tööd , ma olin nii väsinud , et see ei ole see vastupidi . oot. väga väga hästi kirjutatud ja küps valmistoode . Ja muideks ka teine nüüd ütleme , mis ilmus nüüd tegelikult paar nädalat tagasi , et kas siin on sul olemas oma osa , et sa tõlkisid jah . Et see on siis Vaskjala loomeresidentuuri kokaraamat , teine osa . Siin on siis intervjuud kunstnikega , kes on resideerunud Vaskjala loomeresidentuuris ja raamatu siis kujundas Janno Bergmann , esimene Vaskjala loomeresidentuuri koordinaator , ja Toomas Tilk siis intervjueeris kunstnikke . et kuidas sa , tead , ma üks päev pikutasin seal Vaskjala veehoidla ääres , päevitasin ja lugesin seda ja see oli jumala mõnus suve lugemine , et kuidagi väga silmi avav just kuidas näevad seda kogu seda Vaskjala näiteks ma ei tea noh korealased või jaapanlased või poolakad või et selles mõttes et noh siin on tõesti nüüd ütleme ma ei tea kas siin ongi ühtegi Aafrika manner on vist puudu jah aga ülejäänud riikidest ülejäänud mandritelt on kõik nagu Austraalia kas oli vot Austraaliat ka ei olnud jah , tegelikult Austraalia oli esimeses . me nimetame Austraalia ja Okeaania , muidu ta on Okeaaniaks . aga kui sa seda seal inglise keelde tõlkisid , et kuidas sul endal oli , et seda noh , teksti lihtsalt lugeda , et seal üks asi on , sa tõlgid seda , aga noh , sa ju mõtled ka , kui sa teed seda . jah , natuke peab mõtlema . et kuidas seda nüüd inglise keeles öeldakse ja kui on , tundub , et selline mingis teises keeles mõeldud asi , et siis kuidas seda nüüd inglise keeles nagu ümber mõelda , aga ta oli huvitav , selline kunstnikud on tavaliselt huvitavad inimesed ka , nendel on sellised huvitavad pilgud ja huvitavad mõtted ja kui ei oleks , ega need siis nad ei oleks ka huvitavad kunstnikud . ja mul oli ka väga huvitav seda tõlkida ja lugeda , mida nemad mõtlesid Vaskjalast , mida nad mõtlesid maailmast , Eestist üldse  mida nad teevad . no ütleme , need loojad on küllaltki interdistsiplinaarsed , et seal on siis neid , kes tegelevad tantsuga , neid , kes tegelevad helikunstiga , neid , kes tegelevad installatiivse kunstiga , et nad ei ole selles mõttes , et kunstnikud noh , maalija , ütleme siis graafika mõttes , et seal on see ampluaa hästi lai tegelikult ja fotograafid , ütleme siis , et aga ma kuidagi jah , täiesti mina nagu kõigil soovitan võtta siis need kaks teost , suvi on ju käes on ju , selles mõttes , et minge Vaskjalga veehoidla juurde , seal on väga soe vesi , väga mõnus puhas vesi on , hea on ujuda . võtke teosed kaasa , lugege ja tundke sellest nagu rõõmu . võib-olla ka nüüd eelmise aasta ja selle aasta teosed , mida ma tahan teile näidata , noh , sa vist , Urmas , ei ole neid veel kuulanud , on ju , sest ma kinkisin täna Urmasele vinüülplaadi ka , on siis Patika külakoori CD-plaat , mis ilmus eelmine aasta ja siis tegelikult selle aasta siis alguses ilmus siis vinüül , et no ütleme , et see on nüüd väga märgiline , ma ei tea , Eestis no ma tõesti ei tea , siin võib keegi sinna kommentaari alla panna , kas on üldse ilmunud viimase 10 aasta jooksul koori vinüülplaate , et see on just , et see no, täitsa võib tegelikult olla . Minu meelest see külakoor siin on natukene , tegelikult ma olen , ütleme , ma tegin natukene sohki , ma olen internetist olen kuulanud . Ja minu meelest see külakoor , see on , ta on faktiliselt õige , aga et kõik on Patika inimesed . Kõik on Patika inimesed ja Patika on küla , eks , ja nad on koor ka . aga kui me nüüd seda taset vaatame , seda muusikat , mida nad seal mängivad , siis seda kõlbab täiesti kuulata , tal oleks võinud mingi , lihtsalt mingisugune koori nimi olla , mingi
ja et see külakoor, et võibolla see, see on nagu Väegvere pasunakoor või, või midagi taolist. Kus juures ka seda Väegvere pasunakoori ei tasu niimoodi halvapilgu vaadad selle Virkhausi siis? Ja ma tean, ma olen Väegvere pasunakooril teinud nende esimese CD-plaadi aastal 2012, nii et, et ma olin väga üllatunud, et neil ei olnudki tegelikult helikandjad ja siis salvestasime sisse. See oli väga, väga raske kõik, sest et nad ei olnud väga heal tasemel. Nagu, et, et Patika külakoori puhul ma olen seda plaati tänu sellele, et et me pidime Evaga, kes on siis Patika külakoori esindaja, et pidime seda läbi kuulama 5 korda. Et seal on siis testpressid saadetakse ja noh, me suutsime 3 korda läbi kuulata, siis meil lihtsalt tulid mingid muud asjad vahele, mitte sellepärast, et, et, et seal oleks, et ei oleks jõudnud kuulata. Ja siis ma olen, ja CD pealt olen ma seda ka 2 korda kuulanud, nii et, et, et isenesest Eeva nagu kommentaar oli see, et, et noh, nüüd on neil uus nagu dirigent ja et nad kvalitatiivselt on veel paremaks läinud, et, et ja väga, väga mõnus kuulamine, et väga mõnus kuulamine, et, et need on siuksed siis ütleme, väljutatud mälu, et, et, et kui me mõtleme nüüd selle peale, et mis siis oli see 2023-2024 algused, siis noh, need objektid siin, kindlasti veel midagi, et samas, et, et minuni lihtsalt ei ole praegu rohkem jõudnud. Neid kahte asja niimoodi oma vahel võrreldes, see on küll väga siin väike ja see on väga tehnoloogiline, vahepeal räägiti, et säilivad igavesti see teed, et, et probleemi ei ole. Aga mina kunagi ostsin ühed CD, kunsti CD, sellel ajal, kui see oli üks väga uus asi, see oli, kas ta oli aastal 2000, oli ta aastal 2001, seal oli mingi mitu kunstid CD-d ostsin ja algul ma vaatasin ja siis tahtsin 10 aastat hiljem ka vaadata ja selgus, et seda QuickTime 2, mille mida oleks vaja läinud nende et CD-de piltide vaatamiseks, et seda ei õnnestunud mulle enam oma arvutis käima panna ja vana arvutid, nagu need olid nagu kehvakesed ja ja samamoodi võib juhtuda, et mingisugusel hetkel ja need failid, nad enam ei mängi neid ükski riistapu, aga see vana tehnoloogia, see nii kaua kuni jätkub neid plaadimängijaid või noh, need on, nad on lihtsamad tegelikult, see analoog helikandja seda, selle mängijad saab alati ja seda saab mängida isegi elektripuudumisel ja nad pantad ja siis kuidagi vanast toob oli nagu et ja ütleme, et et kui nüüd ütleme seda kultuurikeskuse poolt vaadata seda hooaega, siis ta oli tegelikult meie jaoks nagu siuke väga edukas, et mulle tundus, et see pandeemia osa on nüüd nagu lõplikult läbi saanud, et, et inimesed on leidnud jällegi tee erinevate kultuurisündmuste, teatrite, kinode, meelelahutusürituste, kontserdite, näituste avamiste juurde. Ja siin me ikkagi lõime siin aasta lõpus ja aasta alguses ka teatrite puhul nagu sellised rekordeid, et, et kui meil tavaliselt on niimoodi, noh, käib vaatamas üks paar seda inimest, siis sinna, seal me jõudsime ikkagi paari etendusega sinna staadiumisse, kus, kus oli lihtsalt 400 inimest saalis, et see oli meie jaoks sõike, noh, mis tähendab muidugi sõike siis kuidas öelda, üks logistilist jama või, et noh, logistilist jama just selles mõttes, et kuidas kõik hakkab natukene nagu ragisema või, et noh, et see Jüri Alevik, et noh, et kuhu need autod parkida ja see osa nagu, et, et ja suursündmuste puhul ka, et näiteks alles nüüd natuke aega tagasi oli see jaanipäev, et noh, et me suutsime ikkagi kogu Tallinna maantee siit Lehmiast kuni Peetrini nagu ära ummistada või et selles mõttes, et üks rida oli ikkagi kinni ja noh, suured tänud siit minu poolt nagu, et selles mõttes, et meeskonnale, turvafirmale ja politseile, kes siis kuidagi päässid seda päeva seal, aga on selge see, et kui kuhugi tuleb
või kuskilt sündmuselt käib läbi 25,000 inimest, siis kõigi eelluste kohaselt sellised probleemid tekivad. Nii et ütleme, et selle hooaja võib-olla see selline märksõna on see, et ütleme, et meie selline infrastruktuur nagu ragiselt või. mis on ainult positiivne, et see kõik veaks nüüd viima, ütleme siis selliseid poliitilisi otsuseid tegevaid kohaliku poliitikuid selleni, et võib-olla meil võiks olla oma laululava ja võiks ka tegelikult mõelda uue kultuurikeskuse ehitamise peale. Näiteks, ma ei tea, kas olete Viimsis Artiumis käinud? Ei ole. Nad kõik kiidavad teda. Ja ma olen ise ka mõelnud selle peale, et väga, väga lahe oleks, kui oleks, ütleme, erinevate saalide, erinevate võimalustega, nagu selles mõttes kultuurikeskus, suuremad saalid, siis ütleme, sellise kvaliteetse kino näitamiseks, mis olekski kohe niimoodi ehitatud, et neid ei toole, ei peaks seal liigutama ja nii edasi. Ja mõned väiksemad saalid seal kõrval siis nagu kas meelelahutusürituste korraldamiseks, kamerlikema kontsertide, et samast. Aga noh, see on kõigi eeluste kohaselt tulevik, sellepärast, et reaalsus on selline, et Raekülas tuleb kool, lasteaedade juurde ehitused, inimesed ilmselt, mida rohkem on inimesi, seda inimesed tahavad ka palka selles saada, mida nad teevad, palgatõusud. Kõigepealt tulevad need kohustuslikud kulutused oma valitsuseleks. Lasteaia kohad ja siis koolikohad ja aga see nii väga, väga odav ei ole, et ma teagi, kas viimase ajal on arutsi tehtud, kui palju inimene peab kusagi paigas elama, et on niimoodi need talle tehtud kulutused tasateeniks. No praegu meil kuidagi jooksis läbi, et 900 lasteaia kohta, et seal on mõttes, et mis on nagu, et see on ikka, kui mõelda, siis on see väga palju, et seal on mõttes. Et ja kohalik omavalitsus selles mõttes, et ikkagi peab tõesti täiesti nagu mõtlema, et mis on need kohad nüüd nagu, et sest kust noh, punkt üks, kust ta selle raha võtab või nii, et selles mõttes, et ja punkt kaks, et noh, siin ju tegelikult ongi see, et kui me tegeleme väga palju, ütleme sinna betooni investeerimisega, et siis juhtub see, et me ei saa väga inimestes investeerida, et selles mõttes, et ka see on ju see, mis on ütleme praegu kohalikel poliitikutel ikkagi väga, nagu ma kujutan ette, selline tõsine probleem, et inimesed on enda palgad. Ja siis see meie ikka veel kestev majanduslangus. No kas sulle ei tundu, et see ei saagi enne läbi, kui me valime uued parlamendi? Ei, mitte seda. Ma ei usu, ega siis raha juurde kohe ei teki kuskilt ju nagu, et seal on mõtlesed, et see uus parlament ei päästa nagu midagi. Mulle tundub, et ma ei tea, noh, paranda mind, et kui ma eksin, et me ei ole nagu siin nagu adekvaatsed või. Et me tahame nagu noh, meil ei ole raha lihtsalt, meil on vaesed. No. See on 525,000 maksumaksjad. Ei saa teenendada seda, mida ja, me oleme endale aga, selles mõttes nagu võtnud. Jah, aga vaata, see ongi nii, et ega see valitsemine ei peagi kerge olema. Keegi pole seda öelnud, et see peab kerge olema. Ei. No selles mõttes, sellest me isegi praegu antud ma mindile räägi. Ma mõtlen nagu seda, et me räägime pigem nagu sellest, et nad võiksid üks päev nagu need poliitikud nagu võtta kokku selle ikkagi selle, kuidas öelda, nagu selle julguse öelda, et saate aru, et me saamegi teha täpselt sellist riiki, nagu meil praegu on selle raha eest. Et kui me tahame teha teissugust riiki, nagu et seal mõttes, et siis meil on vaja raha juurde, aga see võib tähendada teile seda, et ise hakkate oma seda pensionik koguma, ise hakkate teete endale vabatahtliku tervisekindlustuse, ise hoolitsete oma hariduse eest, näiteks kõrghariduse eest. Üks tähtsaim asi riigis on mingisugune järjepidevus ja kõige hullem asi on selline ühes süsteemis teise karglemine. Eestlastele meeldib küll hirmsasti karelda ja uuendada ja kõike aga muuta ja sõnade tähendusi muuta, uusi sõnu käibele lasta, aga sellega kaob ära mingisugune nagu järjepidevus, mis on tegelikult väärtus oma, et kui sa hakkad ühes suunas minema, siis on parem niimoodi natukene haaval eks nihkuda mingisuguses suunas. Ma pidasin pigem silmas seda, et Eesti majandus langeb ikka veel. Pankurid kinnitasid möödunud aastal või ennustasid, et Eestil hakkab
majanduse möödunud aasta lõpus kerkima, Läti ja Leedul hakkaski, inflatsioon vähenes, kadus ära, Eestil on alles ja majandus langeb ikka. Samal ajal kui Lätil ja Leedul enam ei lange, vaid kerkib. Ma pidasin seda silmas. Aga, mis, pärast, me, aga et... mida nad siis nagu selles mõttes, kas sa nagu uurisid ka seda, et mida nad seal tegid siis kuidagi täiesti teistmoodi? Eks see, võtta, võtta, see ei ole enam päris, et minu asja uurida, sellepärast, et ma ei pääse ligi ka nendele otsustele ja asjadele. Kelle käest ma seda küsima peaksin, meie poliitikute käest peaks küsima või majandusinimeste käest peaks küsima. No majandusinimeste käest. Mida lätlased ja leedulased teevad teisiti, et nendel on praegu parem olla? Või asjad lähevad paremaks? Ei ole parem olla, meil on esialgu ikka veel parem. Kas ei ole kuidagi näiteks võimalik, et noh, okei, me tegelikult praegu hakkame siin abstraheerima, seal ei ole mitte mingisugust mõtet, nagu, et sa mõtled, et võib-olla lihtsalt laenavad raha juurde, et sa mõtled, et paiskavad seda majandus. Aga noh. See on ka need otsused, et mida, et seda ma ei teagi, mida nad teevad, et nende majandus kasvab. No näiteks, Skeleton investeeris Lätti, aga mitte Eestisse, üks Eesti firma. Tuleviku firma. Prantslased on õnnelikult, et nad said nende investeeringu. Sakslased on õnnelikult, et nad said aga kas nad kuidagi põhjendasid ka seda? Et selle, mis ma ei ole jälle selle nagu väga pilku peale hoidnud. Nagu, et mis... Ettevõtte vainulik kliima. Üks ja siis Prantsuse ja Saksa investeeringud on muidugi need, et seal on oskustööjõudu, mida meil ei ole. Ütleme, need suured asjad. Need. Aga Eesti kohta öeldakse, et ettevõtlus vainulik kliima. Oled sa nagu kuidagi niimoodi siis, noh, kuidagi uurin ka, et mida see nagu määratlus tähendab, et seal on, kas meil on siis liiga kõrged tööjõumaksud või mis see nagu tähendab? No, ma ei saa nüüd öelda, et need maksud kui sellised, et ma parem ei hakka siin praegu arutama, ma ei tea, see siis hakata lihtsalt oletama, niimoodi ei ole mõtet. Aga ega Prantsus ja Saksamaal ei ole ka ju maksud madalad. Et madalad maksud ei meerita kedagi, ikkagi infrastruktuur, seadused ja siis sellised asjad. No aga ma ei tea, no, kas Eestis on midagi nende infrastruktuuri ja seadustega korrast ära. Et selles mõttes, et, no väga hea, selles mõttes, et võibolla see peaks olema nagu... See peaks oma ette teema olema, oma ette teema olema. Siis peaks mingis oskaja inimese ja, just, tead. Ja mingi maailmas inimesega kutsuma. Nagu, et selles mõttes, et kas see on siis nagu see bürokratiseerumine või... Või Euroopa Liidu, seda ma võin siia juurde veel lõpuks öelda, et Euroopa Liidus on üldse ülekontrollimine. Terves lääne maailmas on praegu ülekontrollimine. Bill Maher tõi oma jutusaates esile ühe näite, et tuumaelektrijaama dokumentatsiooni koos kõlastamiseks kulus 18 aastat Ameerikas ja ma ei mäleta mitukümmend tuhat lehekülge dokumentatsiooni. No sellel on ka muidugi oma mingi põhjus, et arvan, et Fukuyamat tunnustajad. Et miks ilmselt on nagu need mingid teemad nagu, et räägime sinuga natukene ka sellistest kultuurilistest vaudest, et sügis kuni suvi, mis sul oli sellest kultuurilist vaud. Ma ei mõtle isegi raekultuure keskas. Huvitav asi, et on selline suve lavastusena niisugune näidend välja pakutud nagu Edmund Elby kes kardab Virginia Woolfi, mis on praegu kusagil seal Pärnumaal, Pärnumaal Raplamaa piiril. Et mõtlesime algul, et kas lähme seda vaatama Evega, aga siis vaatasime, et nagu väga vähe on seal neid pileteid saada ja väga sellistes kummalistes nurgatagustes istmetel seal. Ja siis selle peale vaatasime ERR-ist, arhiivist ja Jupiterist hakkasime vaatama siis Eesti mõlemat lavastust, mis seal oli. Siis üks oli Pärnu teatri ja teine oli siis Linnateatri lavastus. Ja siis niimoodi võisime neid oma vahel võrrelda ja siis arutada seal. No 24. ja 25. augustil oled sa palutud Lehmetammikusse, et Rasmus ja Maria, et Margus Ermasti muusikal ja siis Lauri Räpp on kirjutanud libretto ja et sa ei pea väga kaugele minema, et saab kodust rahulikult jalutada, ühtlasi kõik on kutsutud. See on muidugi väga huvitav käik sinna ja näitlejate kohta ma ei tea väga midagi arvata peale selle, et see, kes mängis George'i, et tema oli see Fogt.
selles siin Jüri Tammikus üles võetud apteeker Melchiori filmis. Ja vähemasti selle Martha osatäitja foto seal plakati peal tundus ka päris Marthalik. See on siuke paras siuke tuure üles võtta daame. Aga ikkagi sügisest kuni kevadeni mingi siuke elamus või mingi raamatu soovitus või James Joyce'i raamat ju tõlgiti. James Joyce ja tõlgiti nüüd eesti keelde ja mina ei ole ise veel seda eesti keeles lugenud, aga... Sa oled inglise keeles seda lugenud? Jah, olen. Okay. Aga ma... See on siga paras ettevõtmine või? Ma nüüd ei tea. Vaata, tal on niisugune inglise keel seal, et sa loed läbi ja siis sa mõtled, et kas ma nüüd sain sellest... Et noh, ütleme nii, et mina loen seda arvutis, see on selline app on nagu Books. See on väga lihtne, on sellepärast, et teed sõna peal kaks plõksu ja siis ta lööb sõnaraamatus selle sõna lahti. Niimoodi, et see on laisa inimese... et annab sulle nagu kohe siis nagu... Kohe annab selle sõnaraamatu. Muidugi see on inglise keelne selgitus on seal ka, aga noh, et siis sa saad järele kontrollida kohe, et kas sa said siis õigesti aru või sa siis ei saanud õigesti aru. Aga seal, jah, see on selline huvitav raamat, et on pisut teissugune raamat, oli omal ajal selline hästi uuenduslik, ta kulgeb sellise jutustusena seal ja omal ajal muidugi ta sai kuulsaks oma selle skandaalsuse pärast, et seal ega neid ebasündsaid sõnu, seal nii hirmus palju ei olegi, aga seal räägitakse sündmatutest asjadest sündsete sõnadega, see on juba võimalik täiesti. No, tänapäeval muuses enam, noh, sa ei saa võibolla arvuti. Kedas ma olen selle plaani võtnud, ma olen pannud ta sinna kõrvale, siis pannud kõrvale sinna selle Musili omadusteta mehe ja siis Umberto Eco, Foucault Bendli, et noh, need on need nüüd raamatukesed, mis mul seisavad seal selles lugeda listis juba nagu aastaid. Et ma loodan, et mingil aja hetkel ma võtan ennast kokku. Muideks, kui tõlgimisest rääkida, siis mina olen väga õnnelik selle üle, et tõlgite ära mu lemmik Sapolski käitumisest, neuroteadlane ja primatoloog. Et ma siiralt soovitan, ta kirjutab väga hästi, kirjutab väga lihtsalt loogiliselt ja kui teil vähegi aega on, et siis võtke lugege ja muhelege. Et meie käitumist juhivad tihti peale mingid asjad, millest me ise mitte midagi ei pruugigi teada. Ja mis ei ole üldse kultuurilised. Et seal mõttes, et mis võivad olla bioloogilised. Kas me anname kellegile armu või anna, kuidas me suhtume kellegisse või suhtu. Et seal võib olla lihtsalt see, et vere suhkur on madal. Ütleme nüüd niimoodi, et kultuur on siiski väga tähtis. Sellepärast, et kui sa vihastad, siis sinu see... reageerimise diapasoon võib olla selleni, et sa virutad sellele, kes sind vihastas kõige käepärasema raske asjaga, kuni see, et sa solvud, tõmbud endasse ja lähed teise tuppa ja kaks nädalat sealt välja ei tule. No ütleme niimoodi, et selle kultuuri puhul ja selle kultuuri omandamise puhul ju toimub mingi teatav protsess ja kuna see protsess toimub kõik otsmiku sagaras, nagu, et selle mõttes, et siis seal on ju see, millega me kontrollime igasugust laus lõljust ja labasust, mida me täis oleme, et no see on see mingi, mis siis natukene pidurdab neid erinevaid asju ja mida rohkem me näiteks ma ei tea, oleme väsinud, ainult, kus otsmiku sagar kontroll seal ei ole, seda rohkem me tegelikult teemegi mingid asju võibolla, mis on väga üllatavad või oleme näiteks purjus. See juhakad ma ütleksin nii palju, et see on tegelikult näitaja, mis näitab inimese selle kultuurikihi paksus. Näiteks mind kunagi Moskvas mingisugustel koolitustel täiesti šokeeris üks poolakas, kes oli, ta oli nii täis, et ta vaevu sai siis püsti, aga ta lasi niimoodi, tegin naistele ukse lahti, eks lasi ta niimoodi, lasi nad enda eest ukse läbi ja ta ei kaotanud noh oma härrasmehelikku käitumist ja siis vene daamid, keda ta läbi lai, nad oskasid talle ainult väga inetust öelda, et issand jumal kui täis, pane see nüüd vene keele rikkustesse ringi siis. Muidugi tema sai ilusast aru, kui ta ei reageerinud sellel. Tema jäi ootama, kuni see naiste vägi tealselt uksest
ütleme , et ta oli selline poolakas , kes oli oma otsmikusagarat päris korralikult treeninud ja ja olles umbjoobed , sa suutis säilitada selle härrasmehelikuse . jah , absoluutselt . niimoodi , et kaks väga erinevat pilku sellele poolakale seal selles seltskonnas . ja samas mulle tuli praegu niisugune mõte , et võib-olla sa ka oled näinud neid hunne ja neid selliseid tegelasi , kellel olid niimoodi see otsmikusagar oli päris niimoodi , ma ütleksin niimoodi kokku surutud ja siis see mingisugune kuklasagar , et see oli siis välja venitatud niisugune nagu pikerguseks elongeeritud kolp , pikendatud kolp või kuidas seda siis öelda , et huvitav , et kuidas see võiks inimese käitumist muuta , kui tema otsmikusagar on päris niimoodi noh ära lõigatud nagu või kokku surutud . aga eks hunnidel oligi tarvis niimoodi , et see otsmikusagar seal ma ei tea , võib-olla segas . No ta kindlasti segab nagu , et selles mõttes , et ju ilmselt see ju noh , ma olen alati mõelnud see , et see ma nimetan seda enda jaoks selliseks , kuidas öelda , targa inimese nagu probleemiks , et kuna targal inimesel on hästi palju erinevaid vaateid ja sisehääli ja sisekõnesid , siis tal mingites teatavates situatsioonides on hästi keeruline leida nagu seda kontrapunkti , mis oleks selle tõele kõige lähemale ja kui ütleme , inimene , kes ei ole vaimselt väga nagu selles mõttes , et võimekas on ju , et ta teeb selle otsuse kohe mingilt tuimalt mingi emotsiooni baasil ära , on ju , siis noh , et mingis mõttes need targad inimesed jäävad ju kogu aeg maha , et sealt , vot sealt tulebki see , et tark annab järele , on ju , ta mitte ei anna järele , vaid ta lihtsalt nagu selles mõttes , et tal see , see sisekõned alles käivad , et ta kaalub alles , on ju , et see noh , et ai , ja kui ma seda nii , kui ma seda niimoodi , ja see ongi tegelikult noh , et selles mõttes , et tulevik koosneb või kuidas on siis , et see paneb nagu mõtlema , et võib-olla mingites teatavates situatsioonides see sihuke nagu mõtlemine ja selle kontrapunkti nagu leidmine , et see tuleks nagu üldse ära jätta , et seal ongi , et kust tuleb see venelastel see nali , et siin ei ole vaja nagu mõelda , vaid siin on vaja hüpata ja võib-olla ka need targad inimesed peaksid nagu rohkem mingites kohtades hüppama , aga noh , siis see tasalülitaks nad kohe . ma arvan niimoodi , et vot siin on kaks asja , et esiteks psühholoogid on kindlaks teinud , et nii inim- kui ka mujal loomariigis kõige paremini käib nende käsi , kelle IQ on pisut alla keskmist . Kui ta on liiga palju alla keskmist , siis ta prõõgab liiga palju , eks , ja siis kokkuvõttes ta ikkagi ei saa seda pudelit sealt purjast kätte . Aga kellel on parasjagu niimoodi allpool , niimoodi , et ta ei tee endale lihtsatest asjadest probleeme , ta tuleb toime , see tähendab , ta tuleb oma eluga toime , nii , ja see ongi enamiku inimeste jaoks tegelikult kõige tähtsam , et nad tuleksid oma eluga toime , et nad ei oleks koormaks iseendale ja veelgi parem , kui nad poleks koormaks teistele . Aga kes oskavad natukene rohkem või natuke teistsugused , eks võib-olla no siin tuleb minu meelest kollektiivne mõistus , rahva hulga kollektiivne mõistus tuleb siin mängu . et kui oli kaks hõimu , üks vaatas , et keegi on sihuke omaette nosserdis meesterahvas , et temast nagu mingit kasu ei ole , lööme maha , sööme ära . aga teine sama hõim sellesama mehega vaatas jälle , et jah , ta on küll kole nosserdis , aga teisest küljest ta teeb mingisugused naljakad vibud , et ta lõikab , eks , loomasarved katki , no kõik teavad , et vibud tehakse puuoksast , eks  aga tema lõikab loomasarved kokku ja siis mingi , kujuta ette , kala seest võetud vedelikuga kleebib nad kokku ja siis tõmbab ussinaha ümber ja teeb veel midagi ja see vibu laseb kolm korda kaugemale kui see vibu , noh , mida meie enne teeme . ja et ta oskab sellist asja hinnata . Ja siis sellisel juhul tuleb see IQ kollektiivselt kasuks , kui see on ka mingi kultuuriline küsimus , et vaat kuhu me nüüd sellest Sapolskist jõudsime , on ju , et selles mõttes , et see on ka käitumine tegelikult , et kuivõrd see on otsmikusagar käitub , kas otsmikusagar selle kohaliku jõugu või kamba või inimrühma juhi käitumist , kui palju ta juhib ja kuidas ta on õppinud seda oma käitumist juhtima ?
Tulles sellise kollektiivse asja juurde nüüd, positiivne uudis on see, et Rae kultuurikoda taaskäivitati. Eva, meie kultuurispetsialist, seisis selle taga. Ma küsin su käest seda, et kas te ka kutsa saite sinna? Jaa, sain, jah. Aga miks te ei tunnud siis? See jäi nagu kuidagi... Teata, see oli päris rumal asi. See meil tuli meile kohale alles siis, me vaatasime Evega, et asi üritus oli juba toimunud, kui me selle kutse kätte saime. Ah, okei. Jah. Vaatasime just, et väga tore, et selle kutse saime, aga okay. See oli vist, kas ta oli Facebooki kaudu või ei, oli ta meili kaudu. No väga kahju tegelikult oleks mind seal olla, et iseenesest neid sündmusi tuleb veel, nii et ma järgmine kord annan sulle nagu personaalselt teada, et see on tuleks kasuks teile, lugupeetud loojad, kui ka tuleks kasu kultuurikojale. Mis sa üldse arvad siuksest organisatsioonist või üldse nagu näiteks ütleme, kui kohalik kogukond hakkab nagu tegema siukest kultuurikoda? Igasugune kultuur on kasulik. Ja see tähendab, et kogukonnal on aega nii marksistlikus seisukohast lähtudes, et ühiskondlik olemine on juba garanteeritud, et siis... Et kõht on täis. Kõht on täis, et nüüd võib siis hakata mõtlema selle arvelt, et kõht on täis ja mida nüüd ülejäänud ajaga peale hakata. No väga hea, sügisel ma loodan siin nagu seal näha siis. Kuule, aga mul hakkab nüüd homme puhkus. Et me teeme seda saadet sisse 2. juulil, et 3. juulist hakkan mina puhkama. Sul vist nüüd pensionärina ei ole seda mingit varianti, et sa ühes küljest oled küll pensionärist, teises küljest oled nagu vabakutseline, et puhkus nagu ei olegi ja kogu aeg on puhkus. Et see on nagu see Schrödingeri. Kas kass puhkab või kassi puhkab? Jah, just. On Schrödingeri puhkava kassi. Jah, just. Et sulle mõtlesid, et mis plaanid sul puhkus ajal on? Et nüüd jutumärkides, kui see puhkus peaks tulema. Eks me midagi niisugust selles vaimus, nagu ma enne rääkisin, et nagu see üks teatris käib, kui see teatris on. Siis käime niimoodi, võibolla paar koht on niimoodi Eestis, kus me käime, et see on nagu Pärnu ja siis mõni koht veel. Aga... Te lähete nagu kauaks või te olete lihtsalt nagu mõned? Me oleme niimoodi, see Eesti on nii väike, et... Et seal saab võibolla üheks, mitte võibolla kauaks. Okay. Ja siis muidugi internet on tohutu võimalus, mis annab iga konkreetne aeg annab võimalust selleks, mida muidu millest ei oska unistadagi. Kõik need vanad filmid, vanad teatrietendused, näiteks kas või see sama Pärnu teatrietendus 70. aastatest, siis võrratu etendus selle Virginia Woolfi võrratu etendus Raivo Trassi ja Helgi, vabandust, Ülle Ullaga ja muidugi praegu läks millest ära, kes see noor või see tollal noor daam, kes seal mängis, üks blond, väga väga särav näitleja, viimati on lumevangis sai teda näha. Ma tean, keda sa mõtled, ma tule nimi enda praegu. Tõeliselt särav. Seal ta ütleme nii, et teatud pisikesed asjad, mis ta seal tegi näiteks. No näiteks see, et ta lihtsalt, noh, teatud ta lihtsalt itsitas seal. No ütleme, kogu teised räägivad juttu, seal on selline jumala tõsine vihane ja andmine üks teisele, teine esimesele ja siis üks mingisugune tüdruk, see lihtsalt mingisugune tivi lihtsalt itsitab. Mille peale ütles, et no mida purjus tüdruk teeb. Noh, ja
et see on siuke kena ja üldse see Raivo Trassi ja Ülle Ullan, nad olid võrratud seal. Mulle tegelikult meeldisid rohkem kui Arne Üksküla ja Lindo Rummo. Noh, sa noh kohe näha, et selline kultuurne inimene, mina tahaks lihtsalt päevitada ja ujuda ja et ja võib-olla siis saab Polskiga nagu natuke edasi minna, et kui ma jõuan muidugi, aga iseenesest ma aina rohkem ja rohkem kuidagi naudin selliseid lihtsaid asju nagu ujumine ja päevitamine. No mina naudin näiteks jalgrata sõitu. Ja. Aga soovime teile siis head suve ja kohtume sügisel. Kohtumiseni.